Okay, good afternoon, parents. Thank you so much for joining me this afternoon. It's great to see you all here, recognize many of your faces. So thank you for taking the time to come to this workshop this afternoon. My name is Stephen. I'm the Assistant Head of the Early Years Centre, and I'm joined by my colleague, Miss Noy, who is going to provide translation of the presentation this afternoon. ค่ะขอต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านนะคะเข้าร่วมประชุมเรียนเวิร์กช็อปนะคะโดยพรีเซนต์โดยมิสเตอร์ฟอสเตอร์นะคะเป็น assistant ของ Head of Early Year นะคะจะเป็นผู้พรีเซนต์เวิร์กช็อปในวันนี้นะคะแล้วก็มีน้อยนะคะเดี๋ยวจะเป็นผู้แปลเป็นภาษาไทยให้นะคะ If you do have any questions as I'm presenting, as I'm going through, please do ask. Put into the chat, or you can wait till the end and we can talk then about any questions you might have. Okay, I'm going to หลังจากนี้นะคะถ้าเกิดผู้ปกครองมีคำถามนะคะสามารถส่งคำถามเข้ามาที่ข้อความนะคะได้เลยนะคะ Okay, I'm going to share my screen with everyone now. Sorry. I've done this lots of times and never seem to quite get it right the first time. Okay, and I do need to share my sound as well because there is some audio clips. Okay, hopefully you can all see that now. So the theme for our workshop this afternoon is how we develop a really crucial skill of independence and why it's so important within the early years. So this afternoon, I'm going to be talking to you about what exactly we mean by the term independence, because it encapsulates many things, why this is a really key high priority for us, how we develop this and nurture this at Harrow Bangkok. Then I'm going to present a bit of information from my colleague Amy, who is a speech and language therapist here at Harrow Bangkok, about how we can support children to become independent with their communication and language. Then I'll talk a little bit more about how we can work together and parents and carers can support independence at home. Miss Noy. สำหรับเวิร์กช็อปวันนี้นะคะเราจะพูดถึงว่าเราจะให้ความช่วยเหลือสนับสนุนน้องๆนะคะกับสร้างความมั่นใจให้น้องๆได้อย่างไรนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนนะคะมีการให้ความสำคัญหรือว่าเรามุ่งมั่นในการพัฒนาส่งเสริมให้น้องๆนะคะมีความมั่นใจในตัวเองด้านไหนนะคะแล้วก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะคะจากมิสเอมี่นะคะซึ่งมิสเอมี่เป็นสปีชเทอราปิสต์ของทางโรงเรียนนะคะแล้วก็เราจะพูดถึงว่าทางโรงเรียนกับผู้ปกครองนะคะจะทำงานร่วมกันสอดคล้องกันอย่างไรนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับน้องๆนะคะแล้วก็ผู้ปกครองท่านไหนที่จะมีคำถามก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้นะคะ Okay, so what do I mean and we mean when we talk about independence? Well, first and foremost, being independent is being able to do things for yourself. And we know that young children who come to us can't always do things for themselves because they're still learning. So our job is to constantly be promoting this and encouraging this with them. Being independent is also about thinking for yourself. And sometimes in science, we call that self-regulation and executive functioning. So being able to make decisions, being able to take in information and act upon it accordingly. Being independent is also key to being resilient. And we know that our children are living in extraordinary times through the pandemic, and resilience is such an important thing that we need to develop and instill in our children. Being independent is also about being confident. We want our children to be confident individuals who are able to go out into the world, to be successful. We want them to be able to express themselves, to talk about how they feel, to ask questions about the world around them. Being independent is also about being physically independent. So being able to do things for yourself, such as feeding and dressing and toileting. And all of these things take time, and we work together is a partnership with our families at home to help our children get to this state of independence. Anyone who's not independent is dependent by default, and that is something that we want any of our children to end up being.
Being independent also means being responsible. You are responsible for your own actions. You are motivated. Children who are motivated to do things have a much likelier chance of being successful. Being independent, as I said, also means being able to communicate. We know that the majority of our children come to us with language other than English as their first language. So I will talk to you a little bit later about the things that we do here at Harrow Bangkok to support and facilitate communication for children who've not yet acquired English. And we also want our children to be independent as learners because they are coming to school to learn, to acquire new skills and new knowledge. Miss No? สำหรับ independent นะคะความหมายมีอะไรบ้างนะคะก็อย่างเช่นน้องสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มีการควบคุมตัวเองนะคะมีการสามารถมีภาวะเป็นผู้นำได้นะคะแล้วก็มีการ independent ก็รวมไปทั้งมีความยืดหยุ่นนะคะ being confident ก็คือมีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็มีการพัฒนาทางด้านร่างกายทางกายภาพนะคะสามารถร่างกายสามารถให้ว่าน้องต้องการทำอะไรนะคะมีความมั่นใจที่จะphysical ทางด้านร่างกายนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็มีความอิสระในการทำอะไรน้องๆก็สามารถมีแรงจูงใจที่จะทำได้อย่างอิสระนะคะสำหรับ be able to communicate ก็คือน้องสามารถสื่อสารได้นะคะอยากจะพูดอะไรก็สามารถบอกความต้องการของน้องได้นะคะแล้วก็ independent learner ก็คือมีการเรียนรู้อย่างอิสระนะคะน้องๆก็สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างอิสระนะคะแล้วก็เดี๋ยวมิสเตอร์ฟอสเตอร์นะคะจะพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมในสไลด์ถัดไปนะคะ Thank you, Miss Noi. Okay, and it like lots of things in life, like everything in life actually, it's all about balance. We want our children to be secure, to be supported, and to be safe. But we want to balance that with them being overprotective. Early childhood, there needs to be an element of risk-taking involved in the things the children do. That's how they learn. So for example, if they are moving or climbing independently, they may fall down to begin with, they may scrape their leg. If they're putting on their shoes, they may not succeed at first. If they're trying to use the toilet for the first time, it might be messy, it might go wrong. Same with feeding and things like that. We want to help them, but we don't want to do everything for them. So it's all about finding that balance between doing too much and making our children very overprotective and dependent and supporting them and helping them because they are very young and because they're not yet able to do it for themselves and helping them to feel secure. All balance. ทั้งหมดเกี่ยวกับการสร้างความมั่นใจนะคะก็จะต้องมีความสมดุลไปด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเกิดน้องจะเรียนรู้ด้วยการปีนป่ายหรืออาจจะต้องวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องก็อาจจะมีการหกล้มหรือได้รับบาดเจ็บบ้างนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดน้องเรียนรู้ในเรื่องของการฝึกหัดใส่รองเท้านะคะก็อาจจะครั้งแรกไม่สบายใจแล้วนะครั้งแรกนะคะก็อาจจะไม่ได้เหมือนประมาณว่าดูแลเด็กไม่ดีค่ะถ้าเกิดน้องฝึกใส่รองเท้านะคะก็อาจจะยังไม่ใส่ได้ด้วยตนเองในครั้งแรกนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะอยู่ในความสมดุลเราไม่ได้ให้ความช่วยเหลือน้อง 100% นะคะไม่ได้ทำให้น้อง 100% นะคะแล้วก็ถ้าเกิดน้องจะมีการหกล้มปีนป่ายแล้วตกลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องมีความสมดุลโดยการที่ไม่ปกป้องหรือว่าโปรเทคเขาเกินไปนะคะทุกอย่างให้เขาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ Thank you, Miss Noi. Okay, all of these characteristics, all of these things run through our high performance learning framework and philosophy. Here at Harrow Bangkok, we are a through school right from early years all the way up to year 13. Throughout our school,
we have our high performance learning framework. And the philosophy of that is that every single child is capable of high academic success. And the key to that success is how we behave, our actions, and how we think. And we think of independence in those two terms: our behavior, the things we do, and how we think and process. The brain is not fixed. The brain is what we would describe as malleable, it's flexible, and it can grow. But the brain is never going to grow as much as it ever will do at the time from birth to 5 years old. That critical time in early years is when so many pathways and connections are being built in the brain, and these can impact and last forever. High performance learner ก็คือการเรียนรู้นะคะที่น้องๆสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะการเจริญเติบโตของสมองของน้องนะคะภายในตั้งแต่แรกเกิดจนถึง5 ขวบนะคะน้องๆก็จะมีการเจริญเติบโตตามวัยของตามวัยในช่วงวัยของเขานะคะเราก็จะมุ่งเน้นให้ทั้งคุณครูแล้วก็ทุกคนนะคะก็ให้คอยช่วยเหลือให้การสนับสนุนของเขาตามช่วงวัยของเขานะคะ So as I've just mentioned, birth to 5, this period that the children are in early years, is a critically important phase for development. The attitudes, the dispositions, so how they feel about themselves, the things that they think about themselves that develop and grow at this very, very young age, have a real profound and lasting impact on what happens later on. Children, as I said before, are still acquiring language development, and being able to express yourself independently, to communicate your needs and your thoughts is crucial to helping young children to be able to self-regulate, to make decisions for themselves. All of these things affect cognitive development, so academic learning. We put a high priority on role playing and using imaginative play in our early years. We dress up, we have things set up, because all of these things that we set up give children really important opportunities to be planning ahead, to focus their thinking, to persist. We put out resources for the children that challenge them. We don't always give children things. We encourage them to be independent in asking for things that they need. เหตุใดนะคะความมั่นใจนะคะจึงเป็นกุญแจสำคัญในearly year ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะพูดถึงอธิบายเพิ่มเติมนะคะเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง5 ขวบนะคะเป็นช่วงที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะในการเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาของน้องนะคะทั้งทางด้านทัศนคตินิสัยนะคะความเชื่อนะคะที่เด็กๆได้พัฒนาตั้งแต่ยังเล็กนะคะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็การพัฒนาด้านภาษามีความสำคัญเหมือนกันนะคะในการเรียนรู้ที่จะควบคุมตนเองนะคะแล้วก็ในearly year ของเรานะคะก็ได้ให้น้องๆนะคะฝึกบทบาทการเล่นนะคะการimagine นะคะมีการบทบาทสมมุติขึ้นมานะคะซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เด็กๆจะได้พัฒนาแล้วก็วางแผนล่วงหน้านะคะมุ่งเน้นพัฒนาความคิดแล้วก็สิ่งทั้งหมดนี้ก็จะคงอยู่ต่อไปในระยะยาวจนน้องโตติดตัวเขาไปนะคะ And young children as well at this age, they have a very, very innate desire and want to be independent. So research tells us that at around 6 to 7 months old, a baby in their brain is cognitively starting to become aware and realize that they are an independent person separate of their parents or main caregiver. So they have this sort of desire to be independent. Young toddlers, you may know, some of the first words that they ever say are no, me do. And they're doing that because it's built into us genetically, this desire to be independent and do things for ourselves. And we really need to nurture that desire to be independent. ค่ะเด็กช่วงวัย 6-7 ขวบนะคะก็สำคัญเขาอาจจะ6-7 เดือนนะคะเขาเป็นช่วงที่พัฒนานะคะน้องๆอาจจะรู้จักคำว่าพูดคำว่าไม่หรือคำอื่นๆนะคะโดยที่เขาจะพัฒนาแล้วก็
สำคัญเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่น้องๆจะฝึกแล้วก็เรียนรู้อย่างที่บอกว่ามีงานวิจัยบอกมานะคะว่าการพัฒนาช่วงวัยนี้สำคัญกับเด็กๆนะคะ So one of the ways that we develop independence here at Harrow Bangkok is through trying to instill in our children what we would call a growth mindset. And a growth mindset is all about facing challenges with an attitude that says that I might not be able to do this, or I might find this difficult at the moment, but I am going to practice and I am going to get better and improve. And that is a very hard thing at first for very young children to accept, because failure doesn't always feel nice, or not being able to do something when you're very young, when you're 3, 4 years old, 5 or younger, isn't a nice feeling. They want to feel that they are able to do things. And a way we can help our youngest children to accept that things don't always happen as they would want at first is to develop this idea of a growth mindset. And it's our perception of things, how we look at things, how we deal with situations that arise. So in a moment, when Noe's translated what I've just said, I'll play you a video that summarizes and explains what a growth mindset is. Miss Noe? เราจะพัฒนาความมั่นใจได้อย่างไรนะคะสิ่งแรกเลยก็คือการพัฒนาทางด้านความคิดนะคะเดี๋ยวการพัฒนาความด้านความคิดก็คือว่าน้องๆนะคะจะมีวิธีคุณพ่อคุณแม่จะมีวิธีช่วยน้องๆเด็กๆอย่างไรนะคะถ้าเกิดสิ่งต่างๆนะคะไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวังแล้วก็ตั้งใจไว้นะคะผู้ปกครองสามารถช่วยเหลือน้องๆได้อย่างไรให้เขามีวิธีจัดการกับความคิดตัวเองในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวมิสเตอร์ฟอสเตอร์จะเปิดวิดีโอให้ผู้ปกครองดูนะคะว่าเราจะช่วยพัฒนาทางด้านความคิดน้องๆได้อย่างไรนะคะ Okay, here we go. Researcher and professor Carol Dweck uses the term mindset to describe the way people think about ability and talent. Dweck delineates between two different mindsets that exist on a continuum. The first is the fixed mindset, which suggests that your abilities are innate and unchangeable. The second is a growth mindset, which views it as something you can improve through practice. In a fixed mindset, you view failure as permanent, but with a growth mindset, you see failure as a chance to learn and even pivot. Those with a fixed mindset are more likely to view critical feedback as a personal attack, while those with a growth mindset will see it as a chance to improve, where they can develop new systems. With a fixed mindset, you're more likely to choose easier tasks and put in minimal effort. After all, if talent is fixed, why bother improving? Why even try? But with a growth mindset, you're more likely to embrace challenging tasks and work hard to improve. Those with a fixed mindset are likely to give up when they face an obstacle. Meanwhile, those with a growth mindset will view obstacles as a chance to experiment and solve problems. In a fixed mindset, the focus is on measurable accomplishments. But with a growth mindset, the focus is more on a journey of continual improvement. With a fixed mindset, you're less likely to take creative risks. But with a growth mindset, creative risks are simply a way to innovate and improve. Ultimately, your mindset influences everything from creative risk-taking to how you view feedback to whether or not you finish difficult tasks. And in the end, it's one of the greatest factors in determining whether or not you grow and improve in your abilities. Hey. So that was just a sort of quick video to illustrate what we mean by the term growth mindset. Oh, no, we don't want to see it again. So at Harrow, one of the things that we're keen to do is to praise and reward effort as much as outcome as well.
very often, we are predispositioned to praise children for things that they do, the outcome, the final product. For example, the children were playing in the blocks and they built a lovely tower. We would be often inclined to say, wow, that's a fantastic tower. I love that. It's great. It's amazing. Whereas what we want to be focusing on is praising the efforts that the child put in to achieving that outcome. So, for example, a growth mindset praise would be, I really, really thought it was great how you kept trying to build that tower, even though the blocks kept falling down, you kept at it, you didn't give up. I thought that was fantastic. So you're praising the effort that the child has put in, not just the outcome. Things like that help the children to develop this growth mindset about effort and talent not being fixed, that with constant practice, we can improve. ค่ะยกตัวอย่างนะคะอย่างที่ฮาโร่ของเรานะคะเราก็จะมีการฝึกฝนให้น้องๆพัฒนาทางด้านความคิดนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดน้องๆนะคะสร้างตึกขึ้นมาโดยการใช้บล็อกนะคะเราจะไม่มุ่งเน้นไม่โฟกัสที่ว่าผลของน้องที่น้องได้สร้างตึกนะคะเราจะเน้นไปชื่นชมในด้านน้องมีความพยายามนะคะแม้ว่าน้องจะสร้างตึกโดยการใช้บล็อกมันล้มหลายๆครั้งนะคะแต่สุดท้ายน้องก็ยังมีความพยายามที่จะสร้างมันให้สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นอยากการเปลี่ยนการชื่นชมเป็นการชื่นชมในด้านความพยายามแทนที่เราจะชื่นชมด้านผลลัพธ์ที่มันออกมาแล้วนะคะให้เราช่วยสนับสนุนให้เราช่วยพูดให้กำลังใจน้องในด้านความพยายามเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็เขาก็จะได้พัฒนาทางด้านความคิดของเขาไปอย่างยั่งยืนนะคะ So as example for at home, so if you're toilet training your child, which is very common for early years children, you may be thinking the very first time they independently successfully use the toilet by themselves, that's going to be a really big, praise and wonderful and well done, and as it should be. But as well as that, we're praising the effort that they put in as well. So, okay, you tried really hard to use the toilet all by yourself today. You tried to pull your pants down. There was a little bit of a mess. We didn't quite get there, but it was a fantastic effort. And you know what? Next time we're going to try and we're going to improve on that as well. So it's all about focusing on the effort that children are putting in and praising the process as much as the outcome. Of course, you want to praise the children for things that they do achieve, for successes they have, but also praising the effort that they're putting in along the way. ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดผู้ปกครองนะคะฝึกให้น้องเข้าห้องน้ำนะคะก็ถ้าเกิดน้องทำสำเร็จนะคะก็ชื่นชมน้องๆนะคะในการที่เขาพยายามถอดกางเกงเองหรือว่าระหว่างทางที่น้องจะเข้าห้องน้ำเองได้นะคะให้ชื่นชมว่าน้องมีความพยายามแม้แต่ว่าครั้งแรกอาจจะเปื้อนเปื้อนเลอะเทอะนะคะแต่ว่าน้องก็ยังมีความพยายามในด้านการที่จะช่วยเหลือตัวเองในการเข้าห้องน้ำเราแทนที่จะชื่นชมว่าน้องทำได้สุดท้ายน้องสามารถเข้าห้องน้ำเองได้ก็ให้เราเปลี่ยนเป็นชื่นชมถึงความพยายามที่เขาต้องการที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ Okay, so what are the other strategies that we use at Harrow to develop and support independence? Well, primarily for us, it's what we call our interactions. So how we are talking to the children, the things we are saying, the things we are modeling for the children, the things we are suggesting to the children. So every single day when we are with the children in class, we are supporting their independence and their growth mindset with how we interact with them, with the things we do. We have something called a visual timetable. We think it's really important that children have an understanding of the routine of what's happening in the day, having that sense of security about knowing what comes next helps children to be independent, helps them to be confident, really, really important. We don't want children feeling uneasy about what's coming next. That's going to cause stress and that's going to have a really negative effect. So we will tell the children
this is what we're doing today. We're going for our lunch at this time. We're going to go for splash play at this time. So they know, so they have a reference to feel secure. We have very regular routines during the day. So we sing songs that the children are familiar with. We do counting games that the children are familiar with. All of this builds confidence and builds self-esteem, which, as I said before, is critical to being independent. Another huge thing that we do is we encourage our children to be independent, to do things for themselves. For example, I was in a classroom the other day, and the children were our child was at a craft table using sellotape to create something, and they wanted to stick two pieces of craft material together with masking tape, and they couldn't get the tape cut. They weren't able to use the scissors or pull the tape to cut the piece that they wanted. Okay, now the easiest thing you need to do, here you go, cut it, there it is. But that child will not have learned anything. So what I did was encourage the child and said, okay, yes, you can do that. I'm going to help you, but you're able to do this by yourself. And I showed the child how to pull the tape just a little bit. Then he was able to do it for himself. Then he had the scissors, and the scissors wouldn't work. They wouldn't cut the tape. So I suggested, why don't you try opening the scissors a bit more and cutting from this end, see if that works. The child was able to do that, and slowly the tape was being cut. This was a slow process, but at the end, the tape had come off. And that child was so proud because they put in effort and they were able to do something for themselves that they thought they couldn't do 5 or 10 minutes before. We made a big celebration of, you told me that you couldn't do that, and now look, you've practiced, you've tried, and you can. And it's those simple little things that seem unincidental that we need to consciously do with our children to help them to become independent. We also have what we would call in early years enabling environments. That means that not everything is set out for the children. They are able to get things for themselves. So for example, if the children were at the craft table and there was some paper on the table and they wanted the color green, the paper green, and it wasn't on the table, we wouldn't go and get that for the children. We would say, you know where the green is, it's over there, you can go and get that for yourself. So having resources and things available for the children to be able to access themselves, encouraging the children to take responsibility as well. You know, if they get toys out, they're putting them away in the box as well. All of these things take time and take patience, but the reward at the end of the child becoming independent is worth the effort that we do have to put in. Like I said, the physical equipment around the children is set up in such a way that they can access what they need. We have what we call lots of open-ended resources. So, for example, we do have dress-up costumes, but we also have lots of different types of fabric, because that encourages independence, because they're thinking of different possibilities, of different ways to do things. Miss Noy? ที่โรงเรียนนะคะเราให้ความช่วยเหลือพัฒนาในด้านความมั่นใจน้องๆนะคะโดยการที่สร้างปฏิสัมพันธ์นะคะระหว่างเพื่อนๆกับคุณครูนะคะโดยการทำเป็นตัวอย่างให้น้องเห็นนะคะให้คำแนะนำในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็อย่างกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันนะคะเราก็จะมีเป็น visual timetable ก็คือให้น้องๆเห็นภาพนะคะโดยการบอกกล่าวเขานะคะว่าในแต่ละวันเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างซึ่งจะได้ไม่เป็นการเซอร์ไพรส์น้องจะได้รับทราบว่าวันนี้นะคะเขาจะต้องทำอะไรกิจกรรมอะไรเรียนรู้อะไรบ้างนะคะอย่างบอกให้เขารู้ล่วงหน้าก่อนที่กิจกรรมนั้นๆจะเกิดขึ้นนะคะก็จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้น้องได้นะคะว่าเขามั่นใจว่าวันนี้เขาจะต้องเจอกับกิจกรรมอะไรพอถึงช่วงเวลาที่จะต้องทำกิจกรรมน้องก็มั่นใจที่จะทำสิ่งต่างๆได้นะคะแล้วก็เรามีการให้กำลังใจนะคะให้ความช่วยเหลือ
ขณะที่น้องอยู่ในห้องเรียนนะคะยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดน้องๆอยากติดเทปงานประดิษฐ์ต่างๆนะคะคุณครูก็จะทำเป็นตัวอย่างให้ความช่วยเหลือโดยการสอบถามว่าติดเทปยังไงนะคะติดเทปแบบนี้ให้น้องทำเองนะคะแล้วเรามุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์น้องสามารถทำเองได้ในระหว่างที่น้องทำกิจกรรมอยู่นะคะผลลัพธ์ก็คือน้องสามารถทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเองเขาก็จะมีความมั่นใจนะคะแล้วก็การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆในห้องเรียนนะคะเราก็จะเป็นให้น้องเห็นภาพนะคะว่าอะไรอุปกรณ์อะไรอยู่ตรงไหนนะคะเขาสามารถไปหยิบอุปกรณ์นั้นๆได้ด้วยตนเองถ้าเกิดเขาต้องการที่จะใช้อุปกรณ์นั้นๆในห้องเรียนนะคะอันนี้ก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้น้องๆนะคะผลลัพธ์ก็คือน้องสามารถไปหยิบอุปกรณ์สมมุติน้องต้องการกระดาษหรือเป็นกาวนะคะน้องเห็นภาพว่ากาวอยู่ตรงไหนน้องก็สามารถเดินไปหยิบได้ด้วยตนเองนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆทางกายภาพนะคะเราก็จะมีโรงเรียนก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆให้น้องได้หยิบจับได้อย่างอิสระนะคะแล้วก็อันนี้เราก็สามารถช่วยเหลือเสริมสร้างความมั่นใจให้น้องๆได้นะคะ Thank you, Noi. Okay, so we're going to talk a little bit about supporting independent communication now. And this advice comes from Miss Amy Wollaston, who's our speech and language therapist. And she can't be with us tonight, so I will read you her guidance. So she says, good communication skills are key to learning independence. But first, we need to help our children to develop their speech and language. So we're going to talk a little bit about what your child might be able to do during their time in the Early Years Centre, what we mean by independent communication, and some tips for supporting communication at home. การให้ความสนับสนุนทางด้านการสื่อสารนะคะก็จะเป็นเสริมสร้างความมั่นใจให้น้องๆด้านหนึ่งนะคะอีกทางหนึ่งนะคะการมีทักษะทางด้านการสื่อสารที่ดีนะคะที่ก็จะนำไปสู่การสร้างความมั่นใจให้น้องๆได้นะคะเดี๋ยวมิสเตอร์ฟอสเตอร์จะได้บอกเคล็ดลับนะคะจากมิสเอมี่ที่เป็นสปีชเทอราปิสต์ของทางโรงเรียนนะคะว่าเราจะสามารถช่วยเหลือน้องๆในด้านการสื่อสารได้อย่างไรได้นะคะ Okay, so we have sort of different ages and stages of typical development, but I will just say this as a caveat here. Young children do not learn necessarily in a linear way. They develop in their own way, they have ups and downs, and they develop at different times. But these are what we would class as typical developmental milestones for the different ages. So for toddler children, they are being able to say a range of speech sounds clearly. They may be starting to say up to 20 words, joining words such as red car, on the box, very short, simple phrases. By the time children are 30 months going into pre-nursery, they're understanding a lot more words. They may be able to join 3 to 5 words together, may be able to ask simple questions. They may be able to talk in phrases about events and things relevant to them. By the time the children are 3 and 4 years old in nursery, they may be able to join words into longer sentences to begin to be fluent communicators, asking questions, telling stories, being able to say almost all of the speech sounds that they need. And by the time children are 4 and 5 years old in the reception year, they are becoming fluent, clear speech, perhaps the odd mistake with pronunciation still to be expected, but generally they are fluent communicators by the time they are reach 5 years old. I do mean here as well in their home language, not English necessarily, because we know that they are acquiring English as a second language. So these typical developmental stages are to be applied to the home language. There's quite a lot of information on this slide. I won't read it to you all, but I will share the presentation with you so you have this for reference as well.
การสื่อสารนะคะของน้องๆของเด็กๆทุกคนนะคะมีการพัฒนาตามวัยตามช่วงวัยแล้วก็แตกต่างกันในแต่ละคนนะคะแต่ที่จะช่วยให้เรามีความคิดเด็กๆจะทำอะไรได้บ้างในแต่ละช่วงวัยนะคะแล้วก็มีขั้นตอนในการพัฒนาอย่างไรบ้างนะคะช่วงแรกนะคะน้องLittle Lion นะคะ Lion Club ของเรานะคะก็เข้าใจคำศัพท์นะคะ2-3 คำนะคะแล้วก็สามารถผสมคำได้นะคะ2-3 คำนะคะอย่างเช่นคำว่าput Teddy on the bed อะไรเงี้ยค่ะน้องก็สามารถเข้าใจว่า Teddy กับ bed คืออะไรนะคะแล้วก็สำหรับเด็ก pre nursery นะคะก็สามารถรวมคำ3-5 คำนะคะผสมคำได้นะคะแล้วก็สามารถพูดคำถามง่ายๆสั้นๆได้นะคะแล้วก็สามารถพูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันได้นะคะเขาอาจจะออกเสียงไม่ชัดเจนนะคะยังออกเสียงไม่ชัดเจนนะคะแต่ว่าสามารถเข้าใจแล้วก็ผสมคำสั้นๆได้นะคะสำหรับเด็กเนอร์เซอรี่นะคะเข้าใจ 3-4 โครงสร้างของประโยคนะคะน้องสามารถเข้าใจโครงสร้างประโยคง่ายๆได้นะคะสามารถรวมคำเป็นประโยคได้ยาวขึ้นนะคะแล้วก็สามารถถามคำถามนะคะบอกเรื่องราวสิ่งที่เขาทำมาอย่าง telling story นะคะเขาสามารถบอกได้นะคะตอนนี้น้องก็สามารถออกเสียงเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะแต่ว่าpronouns อาจจะยังไม่เคลียร์นะคะสำหรับน้อง reception นะคะตอนนี้เขาเข้าใจได้มากขึ้นนะคะโดยเฉพาะภาษาแม่นะคะภาษาไทยเขาก็จะพูดชัดเจนเข้าใจนะคะสามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นสามารถตอบคำถามได้ถ้าเกิดเราถามนะคะแล้วก็ออกเสียงได้ชัดเจนนะคะตามช่วงวัยของเด็ก reception นะคะแล้วก็สไลด์นี้นะคะข้อมูลค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะมีการแชร์สไลด์นะคะผู้ปกครองสามารถดูได้ย้อนหลังนะคะข้อมูลต่างๆนะคะ Thank you, Miss Molly. Okay, so we need to be able to help our children to become independent communicators. And when we speak about communication, we're not just speaking about verbal language. We know that children, from what we've just been talking about, depending on their age, might not have the level of language to be able to communicate their needs necessarily. So we need to provide them with a means. And by that, we're thinking about how we can support them with communication. In school, we use lots of keyword signs as we speak. For example, thank you. Okay, so I'm doing an action as I say the words, pointing at things, crying, laughing, expressing emotions, your tone of voice, how you say things, getting down to their level. All of those things are helping children have a means of communication. So if I was in a role play corner in the kitchen, and child was speaking to me in Thai or Mandarin, a language I don't understand, and they were trying to speak to me, I will point, do you want the pan? Is it the apple? I'm talking to them on their level, using actions and gestures. So we're giving them means to communicate. Children need to have a reason to communicate. They need to have a purpose. They need to be motivated to do it. If they don't have a reason to speak or communicate, they will be less inclined to. And they need to have an opportunity to speak. They need to have that space and time. We need to give them time to process information and to be able to communicate it at their own pace and rate. สำหรับการสร้างความมั่นใจให้เด็กๆนะคะในการสื่อสารนะคะเราจะต้องมั่นใจได้ว่าเราสื่อสารให้เขาเข้าใจง่ายขึ้นนะคะอย่างโรงเรียนนะคะเราก็จะมีการใช้คีย์เวิร์ดไซน์นะคะเราก็จะสอนไปควบคู่กับการทำแอคชั่นให้น้องได้เห็นนะคะว่าคำนั้นเป็นแปลว่าอะไรคำนั้นมีความหมายอย่างไรนะคะแล้วก็สมมุติถ้าเกิดเด็กๆจะต้องทราบถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องสื่อสารนะคะถ้าเขาทราบถึงเหตุผลว่าการสื่อสารสำคัญนะคะน้องๆก็จะ
สามารถมั่นใจในการพูดออกมาในการพูดสื่อสารออกมานะคะแล้วก็เราจะต้องให้โอกาสน้องๆสื่อสารนะคะถ้าเกิดเขาอยากพูดแต่เขาคุณพ่อคุณแม่ให้คำตอบเลยโดยที่ไม่ได้ให้น้องพยายามที่จะพูดหรือที่จะถามนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องให้โอกาสน้องในการที่จะถามคำถามหรือว่าสื่อสารกับผู้ปกครองนะคะ So here's some tips to help develop independent communication that you can use at home as well. So try the following. At snack times, give your child only one piece of fruit, one biscuit, and one crisp. They will have to ask you if they want more. So there you go, you're giving them a real life reason to ask for something. This is what we do in school as well. At snack time, you know, we will give them a piece of fruit, whatever the snack is at that day. We will encourage them that when they finish, they're still hungry, they want more, they ask us for it. And like I said, if they're very young and they haven't got the words, they may just point. That's fine too. If your child has a favorite toy, can you put it out of reach or somewhere where they're not sure where it is? Then your child will have to ask you to get it for them. Obviously, you know, we're not wanting to upset the children in any way and, you know, distress them, not hide every single toy they've got in a cupboard where they don't know where it is, but maybe the odd thing just to encourage gently that need to talk and to communicate. When brushing their teeth, give them the toothbrush, but pretend to forget the toothpaste. What's wrong? What do we need? We need the toothpaste. Encourage them to think and ask, make these scenarios real for them. Okay, so we need to try to give our children opportunities to communicate as well. And one of the best ways we can do this is modeling language. This teaches your children how to use words. Try to avoid, and it is hard, the overuse of questioning, okay? So for example, if your child was playing with a car, you could add language to that for them. Wow, that's a shiny big red car, so you're just dripping in that language. Or if your child has got a dinosaur, that's a really ferocious, scary dinosaur. You know, you're just adding in that language all the time for them. Put out 2 or 3 games for your child to play with. Sit with them, watch what they do. Talk about what they see. Like I said, I see you've got a blue car. You're building a tower. Their baby is crying. Narrate and give them language. It's a gift. Give them toothbrush. ค่ะสำหรับเคล็ดลับนะคะในการให้ความช่วยเหลือสร้างความมั่นใจในการสื่อสารให้น้องๆที่บ้านนะคะผู้ปกครองนะคะสามารถทำตามขั้นตอนทำตามเคล็ดลับนี้ได้นะคะก็คืออย่างช่วงน้องทานอาหารว่างนะคะอาจจะให้น้องนะคะ 1-2 ชิ้นของผลไม้นะคะหรือว่าเป็นขนมนะคะแล้วถ้าน้องๆต้องการเพิ่มนะคะก็เขาก็จะต้องสื่อสารกับผู้ปกครองนะคะโดยการขอเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นเหตุผลที่เขาจะต้องพูดหรือขอเพิ่มนะคะก็ช่วยให้เขาสร้างความมั่นใจให้เขาได้นะคะฝึกฝนบ่อยๆนะคะแล้วก็อาจจะเป็นการให้อย่างผู้ปกครองให้ของเล่นน้องนะคะอาจจะใส่ไว้ในที่บนโต๊ะที่สูงๆอะไรนะคะเพื่อที่จะให้น้องนะคะพูดออกมาให้ผู้ปกครองช่วยเหลือในการหยิบของเล่นนะคะแล้วหรือไม่ก็อย่างเช่นถ้าช่วงน้องแปรงฟันนะคะผู้ปกครองก็อาจจะยังไม่บีบยาสีฟันให้น้องนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆก็จะต้องขอนะคะว่าจะต้องดูว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้นะคะน้องๆก็จะดูได้จากว่าคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้ให้ยาสีฟันนะคะน้องๆก็จะถามนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่ลืมอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ให้โอกาสในการสื่อสารกับน้องๆนะคะอย่างเช่นผู้ปกครองก็สามารถพูดเป็นตัวอย่างนะคะสื่อสารเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้ฟังจากผู้ปกครองนะคะโดยการถามคำถามว่านั่นอะไรนะคะน้องๆทำอะไรอยู่อาจจะถามคำถามโดยการสื่อสารกับเขานะคะแล้วก็
เอ่อผู้ปกครองอาจจะให้ของเล่นหรือว่าเกมกับเขานะคะแล้วก็โดยการที่นั่งอยู่กับเขานะคะพูดคุยเกี่ยวกับเขาว่าทำอะไรนะคะน้องๆเล่นอะไรนี่รถสีฟ้านะคะน้องๆจะสร้างตึกยังไงนะคะคุยกับเขาอยู่ตลอดนี่ก็เป็นการช่วยเหลือให้น้องๆมีความมั่นใจในด้านการสื่อสารมากขึ้นนะคะ Thank you, Miss Lloyd. Okay, so what other things can we do at home as well? So just thinking a little bit more about physical as well as communication. So teach your children self-care skills. These are essential, aren't they? So, you know, helping to use the toilet for themselves. We know it's difficult. We can support you with that at school. We can help support with toilet training, being able to dress themselves. And, you know, it's very simple things like, you know, put your arms up. I'll help you put your t-shirt on. Can you pull your shorts up by yourself? Very small steps to independent with self-care. Avoid, this is something really critical, isn't it? Avoid over-reliance on nannies doing everything for them. Lots of our children have nannies and they mean very, very well. But if they're doing everything for them, all of our efforts and your efforts are not going to be as impactful as they would be if they revert to having nannies do everything for them as well. Like I said, teach your children how to dress and undress themselves. Focus on organizing as well. So the first thing you need to do is put your leg into the hole, then your other leg. And it's a process. It's not just put your shorts on. We need to break it up into small steps that they can understand. Children coming to school, the expectation for children coming to school right from toddlers is that they are able to feed themselves. Might be a bit messy, that's okay, with a spoon and a fork. So, you know, if your children are using their fingers to pick up food and eat it, it's likely that they have got the same motor skills to be able to pick up a spoon and fork. It's not that dissimilar to picking up food with your hands. So encourage them to use a spoon and fork because that's the expectation in school. We don't feed children. We also ask that our children are not using a bottle or straw to drink, that they're able to use a cup. I've got obviously not a glass one, like I've got a plastic cup to drink from, hold it and drink their milk and water. Yeah, promote hygiene through hand washing. This is really important, you know, especially now during the pandemic. We want our children to be frequently washing their hands and to be able to wear the mask, put the mask on by themselves. Obviously, we'll help them. And there are times when they do need our help, but we're just encouraging all the time. Like I said before, encourage your child to help with tasks such as tidying away their own toys. That helps them to become independent. This is a really crucial thing I would say, is to really be patient. It does take time and it's not easy. It can be frustrating. And you need to think of when is a good time for this. If you are in the morning getting up and your child is tired, they don't want to come to school or they're not in a good mood, and you're limited with time because you need to get out, you need to get into the car and here to school, it's perhaps not the best time to do this. So think about when's going to be the best and most appropriate time to practice these independent skills, because there are going to be times for various reasons that you are just going to have to do things for them because you're under time pressure or other pressures. But we need to build in these opportunities for independence too. Have faith in your children, believe in them. They are capable. Very often, adults tend to look at very young children and think of them as babies and think that they can't do things for themselves. They can't carry their bag. They can't walk themselves to the classroom. They can't walk themselves to the car. They are very, very capable. They are capable of a lot more than often we think they are. And we do need to have consistency with what we expect from them. Expectations at home and school need to be similar. So if we're saying at school for the child to use a spoon and fork to eat their lunch, and then at home, you're letting them, or you're having them use their fingers, that's an inconsistent message. So we need to work together to make sure we're both saying the same things to the children, so they're getting clear messages and they understand.
Just this is something really important as well. Think about how you talk to children. Children need to feel valued and respected. We are not patronizing children. We're not babying them the way we talk to them. We are speaking to them and we are respecting what they say and we are valuing their communication and language. And like I said before, just to re-emphasize it, really do focus on praising efforts. I wouldn't say over outcome, because we do need to celebrate outcomes and successes as well, but we also need to praise the effort and the process of getting to that. Thank you, Ms. Noy. ค่ะแล้วก็ด้านสไลด์นี้นะคะก็สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะที่คุณพ่อคุณแม่จะสามารถให้การให้การช่วยเหลือน้องสร้างความมั่นใจให้น้องที่บ้านนะคะก็คือให้เขาสอนให้เขามีทักษะในการช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการพึ่งพาพี่เลี้ยงให้พี่เลี้ยงทำทุกอย่างให้น้องๆนะคะให้น้องๆได้ทำเองทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะสอนให้เขาแต่งตัวเองนะคะถอดเสื้อผ้าเองแล้วก็มุ่งเน้นไปการรวมทั้งเราสามารถสอนเขาการจัดระเบียบไปในเวลาเดียวกันได้ด้วยนะคะแล้วก็สอนให้เขาดูแลเรื่องสุขภาพนะคะมีการล้างมือนะคะดูแลเรื่องให้เขาสามารถใส่มาสก์เองได้ถ้าเกิดถึงเวลาที่น้องมาโรงเรียนหรือน้องสามารถดูแลตัวเองได้นะคะต้องใส่มาสก์เองได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นการให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็ต้องสอนให้เขารู้ว่าทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะให้เขามีความอดทนนะคะทุกอย่างจำเป็นต้องใช้เวลานะคะแล้วก็มีความศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของเด็กๆทุกคนนะคะว่าเขาบอกเขาเสมอค่ะว่าเขามีความสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ทั้งโรงเรียนแล้วก็ที่บ้านนะคะเราก็จะสอนน้องๆไปพร้อมๆกันนะคะว่าให้น้องๆศรัทธาให้เราศรัทธาในตัวน้องๆว่าเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะแล้วก็ในขณะที่ผู้ปกครองคุยกับน้องๆนะคะอยากจะให้นึกถึงแล้วก็คิดวิธีพูดกับน้องๆนะคะเพราะน้องๆทุกคนเขาต้องการความจริงใจนะคะแล้วก็ให้เราให้ความสำคัญกับคำพูดของน้องๆนะคะทุกอย่างที่เขาพูดออกมาสื่อออกมานะคะเราให้ความเคารพในการสื่อสารของน้องๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะเน้นชื่นชมน้องๆในการพยายามทำสิ่งต่างๆมากกว่าผลลัพธ์ที่น้องๆทำนะคะอยากจะให้เราเน้นการชื่นชมตรงนี้นะคะว่าน้องพยายามทำในแต่ละอย่างได้นะคะดีกว่าไปชื่นชมผลลัพธ์ที่เขาทำสำเร็จแล้วนะคะ Thank you, Ms. Noy. Okay, one of the most frustrating things that children struggle with is buttons. So buttons on our shirt, on our t-shirt, on our polo shirt. And I have been asked thousands and thousands of times during my career from children when they're getting changed for PE or when they want me to help them, can you do this button for me? And it's very, very tempting to just do that for them because it is such a fiddly thing to do. But this video just shows just how important doing something for yourself is. Look at the child and the sense of pride and accomplishment he has on his face when he is finally able, this is a 3-year-old child, to do the buttons for himself. And I just think it's a really nice clip to illustrate just why we must have patience and we must believe that our children can do things for themselves. There we go. And you can see that sense of pride on his face that he was able to do that for himself. And the really tempting thing as an adult
would have been to go in there and just do the button because it's fiddly and because we might think that they're not capable of it. But that's the key message, really, I want you to take home, that they are capable of things. Our job is to help and to support. We're always having that fine balance. So that's bringing us now to the end. Just some things to reflect on. How independent is your child at home? Is there a difference to what you see on Tapestry, to the things that your teacher says they do at home to what they do at school? Do all of the adults in your child's life, all of the grown-ups who support your children, nannies, grandparents, family members, do they understand why it is important that we help our children to be independent? And how confident is your child at trying new things? Just a few things to think about and reflect on as we come to the end of this afternoon's workshop. Miss Noy. ค่ะก็เราคอยดูนะคะว่าผลลัพธ์นะคะว่าจะออกมาอย่างไงนะคะว่าให้ช่วยผู้ปกครองช่วยดูว่า how น้องๆนะคะอยู่ที่บ้านนะคะมีความมั่นใจนะคะตัวเองมากแค่ไหนนะคะในขณะที่อยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ให้ทุกคนภายในบ้านนะคะช่วยเหลือมีความเข้าใจนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญในการสร้างความมั่นใจให้น้องๆหรือไม่นะคะแล้วก็เด็กๆมั่นใจที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆมากแค่ไหนนะคะอยากให้ผู้ปกครองลองดูภาพว่าน้องๆทำอะไรได้บ้างในที่บ้านนะคะ Thank you, Miss Noy. And as I said, that is the end of our workshop this afternoon. Thank you so much for joining. If there are any questions at all that anyone would like to ask, I think I saw a hand up as I was speaking. Please do add to the chat or raise your hand. Is anyone who'd like to ask any questions at all? Right. เราก็มาถึงสุดท้ายของ Parent Workshop แล้วนะคะมีผู้ปกครองท่านไหนมีคำถามหรือว่าอยากจะสอบถามทางมิสเตอร์ฟอสเตอร์นะคะสามารถยกมือหรือว่าส่งคำถามมาได้นะคะ Okay, I don't think there are any questions coming through, not on the chat, and I can't see any hands up at the moment. I guess, oh yes, we have a hand up. Go on, Noy. Friend with a hand up. Hi. Hi, Mr. Foster. I just want to ask you that if there are so many adults live in the house, and we act differently from each other to treat our child in the house. So how do you suggest that how do we communicate with other adults to get to the same understanding to treat our children? Yeah, that's a really good question. And something I think I touched on before a little bit. Yeah, it's really important that everyone has a shared understanding. So I suppose it's about all sitting down together and talking. And if you noticing that other adults are doing things for your child that you know they're capable of, it's having that conversation and saying, oh, you know what, it's really important that we're all doing the same thing. So sitting down, having a conversation about expectations would be perhaps what I'd advise to do. Model it for the, show them as well, when they're with me, look what they can do, so they can do it for themselves. So please don't, and please let's all do the same thing. Yeah, I think you are right. If there's lots of adults, and for many reasons there are, who live in the household, it's about everyone doing and explaining that the reason we all need to do the same thing is because that's what's best for the child, not because I'm right or you're right. It's not about us, it's about them. Yeah. Does that make sense? Yeah, makes sense. Yeah, thank you. You're very welcome. Thank you for the question. Anybody else? No? Okay, well, thank you so much for... Oh, Miss Noy's computer went off. I don't think there's any more questions, Miss Noy. Thank you very much for joining me this afternoon. I really appreciate you taking the time to come to this workshop. I really hope you found it useful. Like I said, there was a lot of information that we've given you over the last hour. We will share the PowerPoint presentation
and the video recording as well, so you can look back on it. Thank you very much. Have a lovely evening. I look forward to seeing you all tomorrow. Bye bye. ขอบคุณค่ะ Thank you.